Itu na hian khazol din thar volleyball court grass pha na mun kha kan kal china lain kal lawa kan lu chin don ni hei hi din thar kelong in kal chinang nuam don tlat khazol din thar volleyball court artificial turf grass pha na mun kha ni hi hei hi Mizoram ma saber ni tin khowela po om chun artificial turf pha om chun volleyball court ta ani arin om boka chuwang chuanin champhai tanga aizol kan ho pa in thil khoi hun emo en du tare re kha lai hun hi kan han kalani hi hei kan zota volleyball in khel don min tia ma se chun pachang khel don lo volleyball po kan king lo mo ti tu ram lo khop mai ma se kal kwal khan ni mai asare urap mule tien kilogin ka kala chuna chon mo tha de kan la kwa lang ha dom don ne chuan asira heng hi ti hian pavilion kan ti don mi gallery om veka chung po hi om veka chuan hei pona hianin tun hai tournament an khel vela khan hei temporary de win om bokani hi stand mo the ball got nice look khani artificial turf hai nai chinang ini artificial turf cha ti torom lo se ka enroll puilu dun me don mani dona skills volleyball court skills aron tilang dona skills hai aturu nia hai bon top aizol tangin aron rul puilu din top ve han hai kha zong kha ni me ro se kan hol kan liang kha khazol din thar basket kati volleyball court grass court artificial turf chu ani Google Map and search don chuan din thar volleyball court khazol ti khani mai